Ya, langsung. Arahan langsung ya. Jadi yang pasti mundur ke belakang, semuanya mundur ke belakang. Masih ini ya, apa? Jalan. Poin dari 3430, 3430, 3430. So, lanjut. 3530. Eh, mau kemana? Hanya 5 poin saja di depan. Depan lagi. Dapat ditahan saudara. Apa yang terjadi? Bola masuk, poin 30.